11, ḥeḍru-d, telḥeq-d 11:25 si Radio Tizi, akken ma d ttnaṣfa n wass, tuɣem tanumi n lexmis akka imir-a, s tedwilt tacerɛit, timsal icudden ɣer ddin d iseqsiyen-nwen, d wayen akk i ken-irḥan, tuɣem tanumi tessawalem ɣer sin wuṭṭunen, ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. Lɛeslama si Ccix Burbi Ɛebderreḥman. Ɛeslama. Ṣbaḥ lxir, ɛeslama-inek. Axir, ɛeslama. Amek i tettiliḍ? Labas, alḥemdulillah. Awi-d kan. Ur tettut ara ihi sin n wuṭṭunen, 026 22 90 41, 026 22 90 44. Ad neṭṭef kra isawalen, kra iseqsiyen, sin ɣer-s ad d-yerr, yiwet ɣer yiwet, ad d-yerr fell-asent berra Ccix Burbi Ɛebderreḥman. Yerna asiwel amezwaru, Ɛli si Tizi, lɛeslama-k a Ɛli. Lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir, lɛeslama. Bɣiɣ ad kem-id-sfehmeɣ kan sin iseqsiyen i ccix di leɛnaya, ma... Ulac ccɣel-ik. D'accord. Yella yiwen useqsi amezwaru, nekkini, bon, tamɣart n yemma tḥaǧǧed et tout ça, tettẓalla et tout ça, ma teddu akka di tkerrust, ceɛleɣ akka lpust. Lpust-nni d acu yettɣenni, soit d tuɣac kan n Sliman Ɛezzam, soit d tuɣac-nni n lemdeḥ kan, lexwan-nni, c'est tout. Ah bon, nniɣ-as ad d-seqsiɣ, est-ce que d leḥram neɣ ala? Wagi d aseqsi amezwaru. Aseqsi wis sin, bɣiɣ ad d-seqsiɣ nekkini ccix, acu yellan la différence gar zzakat akked leɛcur? Parce que nekkini, bon, tamɣart n yemma tetttuci cwiya iṣurdiyen, amek xeddmeɣ? Ttwaliɣ tout le montant-nni tetttuci akken deg useggas complet, ttekkseɣ deg-sen 2,5%. Ad kkseɣ, par exemple, ma tessaweḍ nnig 40 imelyunen neɣ 50, ayen yellan d lqanun, ayen akk yellan akkenni, ttekkseɣ fell-as 2,5%. Mi nekkini ttekkseɣ sur la totalité, ayen akk, par exemple, tettaɣ 50 imelyunen deg useggas, ttekkseɣ akk fell-asen la totalité. Bɣiɣ ad d-yessefhem, yeɛni, maɛlic, tura ma kra izaden, c'est pas grave, xas ṣṣadaqa, c'est pas grave. Akken ad d-yesteqsi, yeɛni, est-ce que akka i s-d-wwin neɣ xaṭi? Ha-t-a wayen, neqqim ad d-ilehna, ad ken-iɛin Rebbi. Ruḥ di tayeḍ a Ɛli, tanemmirt tameqqrant. Yid-neɣ Faḍma, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Lɛeslama Faḍma. Allah yesselmek, bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ccix. Aql-akem srid a weltma. Ihi a weltma, aseqsi amezwaru. Tella weltma, mi tesɛa di leɛmer-is, tezweǧ mi tesɛa 18 n sna. Nɛam. Tuɣ ur tessin ara irkelli d acu d lḥalal, d acu d lḥaram, mačči am zik am ɣer tura akka. Aql-aɣ tura 30 n sna-yaki ɣef tedyant-agi, belli tɛedda di lḥerma n Remḍan, tura ad s-qqaren, teẓra belli akka tura akka, ad s-qqaren ur ẓriɣ ara, yes-kem ur ssineɣ ara akken yemma, telzem-iyi tkeffart ur yi-tezdim ara. Tkemmel daɣen teqqar-d, ma yella ad ččeɣ neɣ ad muddeɣ d iṣurdiyen, axaṭer argaz-is ur iḥemmel ara ad tmudd ma n ṣṣadaqa. Acḥal ayagi d-tenniḍ tadyant-agi fell-as? 30 n sna? 30 n sna-agi mi teḍra, taqcict-agi tuɣ tesɛa 18 n sna. Imar-nni akka tura akka, ad teqqar ẓriɣ belli, ur ẓriɣ ara ma d takeffart neɣ mačči d takeffart, ad teqqar daɣen-nni. Allô? Axaṭer akka tura akka argaz-is iḥemmel ara ad tmudd ma n ṣṣadaqa. Yerbeḥ, yerbeḥ a Faḍma. Yewɛer, usteqsi wis sin ma tsemḥem-iyi. Mais yella ccix i ten-yesɣaren, toujours yettcuffu s aqerruy-is, yeqqar-as ddin-agi, i d-theddeṛ akka di tilifizyu, belli ur ttamnent ara, axaṭer c'est politique, ur zmiren ad d-inin ṣṣeḥ, ad s-yeqqar belli zzyara bugah yemmuten deg wass n lɛid d leḥram, iḍebbalen neɣ disc jockey di tmeɣra d leḥram, lḥenni yis d leḥram, tura ur ẓriɣ ama ṣṣeḥ neɣ d lekdeb tura, ma yella yezmer, ma s-tehḍem-d, ad d-yesselmi akka tqenɛem. Yerbeḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Asiwel nniḍen? Allô? Allô, axir fell-awen. Axir Ḥakim. Bonjour, bonjour. Ulac aɣilif, atan ɣur-k. Axir fell-awen. Axir lɛafya. Axir lɛafya, axir. Bɣiɣ ad d-steqsiɣ, alors, ṭṭalleɣ, alors, yiwen ubrid akkenni, voilà, tsemma, kkreɣ ṣṣbeḥ, lliɣ f lǧanaba, alors, ẓẓulleɣ akken ttuɣ la journée-nni, ttuɣ belli f lǧanaba lliɣ, ẓẓulleɣ ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, ẓẓulleɣ-tent, armi d tameddit-nni xlaṣ i ttfekkareɣ, nniɣ-as iḥeqqa f lǧanaba lliɣ, tsemma, ur ẓriɣ, ttuɣ, tatut, wellah ttuɣ, vraiment ttuɣ. Tura ur ẓriɣ ara est-ce que nɛawed ad s-ɛawdeɣ ticki ẓriɣ ass-nni neɣ amek. Voilà, d ayen ugiɣ asteqsi-inu. Tanemmirt a Ḥakim. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci. Ruḥ di lehna, ccix, ad nebdu ad nerr figa, ssin ɣer-sen ɛeddi ssawal nniḍen. Asiwel ɛadi neɣ asteqsi amezwaru, yusa-d sɣur Ɛli, sigi si Tizi, yenna-k, tamɣart n yemma-s tḥuǧǧ-d, mi ara teddu yid-s di tkeṛṛust, isemmeḥ-as i lmusiqa, ma Sliman Ɛazem, ma s cwiṭ n lemdiḥ, yenna-k ma deg yella d leḥram neɣ ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. I tazwara, ncallah, ad neckeṛ akk wid-agi, yeɛni, d-ittmeḥsisen di tedwilt-agi. Ncallah, d tadwilt i d-yawin tafat i yisteqsiyen-agi, ncallah, ncallah, n watmaten-nneɣ neɣ s tiyessetmatin-nneɣ, ncallah. Asteqsi amezwaru n Ɛli si Tizi Wezzu, ihḍer-d ɣef yemma-s. Yenna-d belli yemma-s merra merra yettawi-tt akka di tkeṛṛust. Yeɛni tecɛel akka lpusṭ i wakken ad isel cwiya akka lemdiḥ, amek i d-yenna, neɣ, yeɛni lɣna-nni, ccna-nni aqdim n Sliman Ɛazem. Tura tamsalt-agi n lɣna, hedṛen-d fell-as imusnawen, yeɛni di tektabin-nsen. Qqaren-d ma yella awal, yeɛni izeddig, awal, yeɛni ulac, yeɛni deg-s, yeɛni rregmat, lɛib, kada. Ulac walu fell-as. U ma yella yekcem akka fell-as, yeɛni kra n lalat, kra, yeɛni n lwasail, kra, ula si zik yella ṭṭbel, yella bendayer, yella, wagi ur t-iḥerrem ara Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Axaṭer iwala belli d lwasila i sexdamen-tt di tmeɣriwin, sexdamen-tt, yeɛni di anda yella lferḥ. Merra merra di lɛid, di leɛyudat, amek i d-yusa di yiwen n lḥadit akken n Ɛica رضي الله تعالى عنها, asmi Nnbi ucbiḥ yella di texxamt ukud-s, yekcem-d Abu Bakr Ṣṣeddiq, yufa-d akka ttɣennint, dɣa yenna-yas-d Abu Bakr Ṣṣeddiq, xaṭer tella Ɛica, tewwi-d kra akken i tullas, ttɣennint yid-s. Yenna-yasent: أمزمار في بيت رسول الله, yeɛni tewwim-d yiwen ujewwaq, yiwen, yeɛni, akka, n cciṭan, Ṛṛasul mi yella dinna. Mbeɛd yenna-yas: يا أبا بكر, yekkes-d ɣef udem-is, ur t-iwala ara, yella, yeɛni, s lḥaf akka, yeffer udem-is, akka i yella. Yenna-yas: اتركهم يا أبا بكر، فإنه يوم عيد. Wagi d ass n lɛid, anef-asent ad ɣennint. Ula d akkagi d-yusa di lḥadit, تغنيان. Idan lɣna, yeɛni, cebḥen, lɣna iwala bnadem ur yesɛi ara deg-s, yeɛni, yezdig, u yesɛa lemtul, am Sliman Ɛazem aṭas i yesɛa lemtul, yesɛa, yeɛni, leṣwab, u medden ttelmaden, yeɛni, d ayen i d-yeǧǧa. U as-nini ulac walu fell-as wannect-agi. Tamɣart-agi rubbama ur teɣri ara, d tamɣart tebɣa ad tsel, llan wigad i yebɣan ad slen ala awal n Ṛebbi subḥanu, widak-nni, yeɛni, sont libres. Walakin ur tezmireḍ ad s-tiniḍ i yiwen yeslan akka ḥaǧa, yeɛni, ur llan ara deg-s lḥaǧa izeddigen, d leḥram. Ulac lḥadit i yellan iṣeḥḥa mliḥ i d-ihḍren ɣef wannect-agi. Armi d-nnan imusnawen, yerk laḥadit i d-yennan ḥram, ḍɛifa, yeɛni ur ṣeḥḥan ara. Ama laḥadit i d-iqqaren ur ilaq ara, ur d-nnan ara d leḥram. ربما من باب الكراهة، من باب، يعني، الترك الأفضل، يعني، yella ḥaǧa xir, am awal n Ṛebbi, walakin ur tessaweḍ ara temsalt ar leḥram. Ar leḥram. Ar leḥram. Asteqsi wis sin, dima sɣur Ɛli, yenna-ak d acu d lxilaf neɣ amgired yellan gar zzakat akked leɛcur? I tazwara semman-as leɛcur f lɛacir, rubbama f lɛacir min 19. 19, ama d zzakat, ama ass wis 10 i ssufuɣen medden zzakat-agi. Semman-as leɛcur. Yeɛni rubbama f sin lumur. Deg wass 10, taɛcurt, anwi-as ttɛecciren, kul yeɛni 10, matalan, rritlat ad d-ffɣen yiwet, ttɛecciren. Rubbama wagi ɣef acu i d-tusa isem-agi n leɛcur. U nekkni leɛcur-nneɣ d zzakat. Leɛcur s teqbaylit, akka s-qqaren, ama s tutlayt, yeɛni taɛrabt, qqaren-as zzakat. Yeɛni wa i d wa. Ulac lferq gar-asen. Ulac lferq. Wala rubbama nekkni neẓra belli yesɛa ass Leqbayel, yeɛni ass taɛcurt, i ssufuɣen leɛcur, rran-as ass. Walakin fi lḥaqiqa, di ddin ur yesɛi ara ass. I melmi yewweḍ lawan ad tzekkiḍ, ad tessufɣeḍ leɛcur, ilaq ad tzekkiḍ. Axaṭer tura ad d-nini, ad nefk lmatal i wakken ad ifhem gma-tneɣ-agi. Matalan, yiwen yesɛa 30 imelyunen. 30 imelyunen-agi ur yettezekki ara, ur yettɛeccir ara, axaṭer ur wwiḍen ara meqqar nniṣab, azal i ilaqen i wakken ad tebduḍ ad tɛecreḍ. Aseggas-agi i iɛeddan 48, iɛedda cwiya, ad d-nini 49 melyun akka, arrondi, win yessawḍen annect-agi ad yebdu ad izekki. Idan yiwen yesɛa 50 imelyunen, ad d-nini amzun ass-agi. Asmi ad d-iḍewwer aseggas am ass-agi, ad yebdu ad iɛeccer. Ur yettṛaǧu ara alamma d taɛacurt. Bac ad iẓer gma-tneɣ-agi. Idan, aseqsi amezwaru i d-yenna, atan ad s-nini kif kif. D yiwen, ama leɛcur, ama zakat. Ama yenna-d belli ssufuɣeɣ 2,5%, 2,5%, akkagi, ad tjemɛeḍ akk ayen i tesɛiḍ. Ad twaliḍ ma yella ɛeddan 49 melyun. Ma yella iɛedda fell-asen useggas. Ma iɛedda fell-asen useggas, 50 melyun matalan, ula ma yella wigad ad d-ikecmen akken ur ɛeddan ara fell-asen useggas, ad tzekkiḍ fell-asen. Ad tjemɛeḍ akk ayen i tesɛiḍ, ma yella d 100 melyun, d 100 melyun, ma yella d 70, ma yella 300, ayen akk i tesɛiḍ ad t-id-tjemɛeḍ. Ad tessufɣeḍ ɣef lkul 2,5%, 2,5%. Akkagi, yeɛni, i d-nnan imusnawen, idan ayen yexdem netta iṣeḥḥa. Yenna-d jemɛeɣ-d akk ayen yellan, u zekkaɣ fell-asen, ssufɣeɣ fell-asen leɛcur. Amek i d-yenna, 2,5%, akken akka i d-yusa di ddin. Akka d-yewwi lḥal. Wagi d iseqsiyen n Ɛli si Tizi, nɛeddi s iseqsiyen n Faḍma, i d-imeslayen ɣef weltma-s, tenna-yak tečča Remḍan asmi tesɛa 18 iseggasen, imir-nni ur teḥṣa ara, tenna-yak tadyant-agi tura 30 iseggasen-agi fell-as, meɛna ar ass-a n wussan mazal-as teqqim-as deg wul, xaṭer ur teẓri ara amek ara texdem, d agla tessufeɣ ṣṣadaqa fell-as, tenna-yak ula d idrimen ur tezmir ara ad ten-tṣeddeq, imi yettawi urgaz-is, akken tenna Faḍma. Di tazwara, ma nefhem mliḥ, weltma-tneɣ Faḍma, tenna-d tezweǧ 18 n sna, ur teẓri ara belli ixesser-as Remḍan, wala rubbama ma yili yesɛa lɛalaqa akked urgaz-is. Wayen tebɣa ad d-tini, mačči d tuččin i tečča Remḍan. Mačči d tuččin, axaṭer tuččin ur ttwaliɣ ara yiwen ur yeẓri ara belli ilaq ad yečč di Remḍan. Ayen ur teẓri ara rubbama d lɛalaqa yettilin gar argaz akked tmeṭṭut di Remḍan. Xaṭer win yesxeṣren Remḍan yettawi-d takeffart. Ma yella argaz, yeɛni, iɛacer tameṭṭut-is di uzal n Remḍan, mačči deg yiḍ, xaṭer winna yeǧuz, deg uzal n Remḍan yessexṣar Remḍan, yettawi-d takeffart. Ila lḥadit fell-as wanect-agi, lkeffara i yesɛa, kul ass yesɛa takeffart. Tura nettat tenna-d ur ẓriɣ ara, ur ssineɣ ara, zewǧeɣ zik, tella mecṭuḥet, tenna-d ur ẓriɣ ara. Tura tenna-d acu i ilaqen, takeffart d takeffart, walakin ulama qqaren-d ma yella yiwen ur yeẓri ara, ur yewwiḍ ara ar ɣur-s, yeɛni, tamussni tcerɛit mliḥ, ad tettub ar Rebbi, testeɣfer Rebbi subḥanu, u ttawbatu nadam, nadam, ttawba, win inedmen f ayen yexdem, Rebbi ad s-isemmeḥ. Tenna-d acu ilaq ad xedmeɣ. Tura ma yella tesɛa idrimen-ines nettat, tezmer kul merra ad tečč, yeɛni, yiwen umeɣbun, sin, tlata, akka ayen tezmer, ad d-nini ayen tezmer, bla ma truḥ ar urgaz-is i wakken ad s-d-tekkes idrimen-is. Ur yeǧuz ara ad d-tawiḍ idrimen mačči inem. Ilaq idrimen ad ilin yines. Tura ma yella teqneɛ-it, teqneɛ-it tani d lḥaǧa yelhan, i wakken ad tessufeɣ cwiya cwiya, amek i qqaren akken i tura, takeffart-agi, xaṭer tura ur d-tenni ara tani acḥal wussan, hal tara irkulli, yeɛni Remḍan, tessexṣer-it, neɣ yiwen wass ɣef 30 yum, neɣ rebɛa wussan, acḥal, ur d-tenni ara. Atan acu i nekni ad d-nini, ayen i tessufeɣ teččeḍ yelha, axaṭer ma yella nwala yiwen wass, ilaq 60 imeɣban. Ilaq ad tečč 60 imeɣban. Yeɛni ma 60, 120, akka aṭas ma yella d iseggasen, d ussan aṭas. Ɣef wannect-agi lɛulama qqaren tagi ad tettub ar Rebbi subḥanu. Ad tettub, testeɣfer, ur ilaq ara ad tuɣal ar lamer-agi seg wasmi teẓra ilaq ad terr aḍar, amek i qqaren, yeɛni ur tettɛedda ara ɣef lḥurma n Remḍan. U ad tečč ayen i twaɛa n imeɣban, ncallah, u Rebbi ncallah ad s-yeɣfer. D ayen i nessaram. Steqsi-s wis sin, ccix, temmeslay-d ɣef mmi-s. Ɣef mmi-s, tenna-k sɛan yiwen ccix n lakul, dima yeqqar-asen ilaq ad txedmem akka, maca akka yeqqar-asen belli wid yemmuten, zzyara dik n wid yemmuten deg wass n lɛid d leḥram, disc jockey d leḥram, aṭas lecɣal i ten-d-iḥerren, tenna-k ma d agla d tidet neɣ ala? Tura, tamsalt n ccix-agi, nekkni ur d-nufi ara akken ad neḥkem ɣef ccix di tedwilt-agi. Umeɛna ad d-nini yiwet n lḥaǧa, ad d-nini belli di ccṛeɛ n Ṛebbi sebḥanu, si zik llan widak yettceddiden, ttawin-tt-id s ccedda di leḥkam ccerɛiyya, ttawin-tt-id s ccedda. Yeɛni ttmilin aṭas, aṭas ad ḥermen ula anda xtalfen imusnawen. Ta nehḍer-d ɣef temsalt n leɣna, nenna-d illa awal fell-as, newwi-d nekkni ṛṛay i d-qqaren imusnawen, ayen izeddigen, ayen ulac fell-as, d leḥlal, mačči d leḥram. Wagi d ṛṛay i d-wwin imezwura, mačči ula d ineggura. I temsalin-agi irkelli d-tefka nettat, justement, ma yella atan yettessel wagi, ilaq ad iẓer belli ala Ṛebbi i yezmer ad d-yini d leḥram. Cekk-agi kan, tzemreḍ ad d-tiniḍ d leḥram. La netta, la wayeḍ. Ula d imusnawen, yeɛni, ur d-qqaren ara kan akka yeḥram. Ttḥewwisen mliḥ tamsalt, axaṭer ma yella tewwiḍ amekkan n Ṛebbi sebḥanu, c'est grave. Ad d-tiniḍ leḥram, u rubbama ala kra i d-yennan leḥram, wala rubbama sɛan ara ddalil fell-as. Ziyarat lqubur, ad tzureḍ timeqbrin, iẓekwan, wagi yeǧǧuz a lɛulama yakk. Au contraire, yeɛni d ssunna ad tzureḍ iẓekwan, truḥeḍ ɣer tmeqbert. فإن الرسول صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-asen: زوروا القبور، زوروا المقابر، فإنها تذكركم بالقيامة، بيوم القيامة. Yeɛni d laxert, xaṭer azekka d laxert, tebda laxert-is. Yeqqar-d ad truḥeḍ ar iẓekwan neɣ ar tmeqbert, iwakken ad sen-tedɛuḍ. Ilaq ad truḥeḍ iwakken ad sen-tedɛuḍ. Wala rubbama ad tiliḍ tettuḍ baba-k, weltma-k, yemma-k, win yemmuten i yellan d twacult-ik, ma truḥeḍ ar tmeqbert-nni, ad t-id-temmektiḍ. C'est sûr et certain. U ma t-id-temmektiḍ, ad s-tedɛuḍ s ṛṛeḥma, ad s-tedɛuḍ s lmeɣfira, iwakken Ṛebbi ad s-iɣfer ma yella yecceḍ, ulac lkamal lillah, ulac win yuḥwaǧen ara dduɛa. Tura yeqqim-d imma iruḥ yiwen di lɛid, ma mačči di lɛid, kada, ulac ayen i d-yennan imma ad truḥeḍ. Kan d lebɣi ad iruḥ yiwen, i melmi i yestufa, i melmi i iwaɛa, i melmi i iwata, yeɛni mačči, donc ulac deg-s leḥram deg wannect-agi. Ma yella yiwen iruḥ ar tmeqbert, iruḥ ar yiwen uẓekka, ad s-iqqar ay aẓekka, efk-iyi-d kada, wagi d leḥram gar imusnawen yakk. Wagi d ddeɛwa i yeḥwaǧ, mačči d lḥaǧa yellan di ddin ara truḥ ad txedmeḍ. Wagi atan ifan, yeɛni d ayen ifanen, walakin tagi ur d-tenna ara annect-a, tenna-d d zzyara i d-tenna, idan zzyara i teǧǧuz, au contraire, d ssunna, d lḥaǧa yelhan, ad tzureḍ timeqbert neɣ lqubur, ṣṣaḥaba llan ttẓurun. Nnbi ucbiḥ, acḥal iberdan i yettruḥu ar yiwet n tmeqbert umi qqaren Lbaqiɛ, anda i llan ṣṣuḥaba imeqqraḥanen i imeḍlen dinna, wigad i yeɣlin s lxuṣuṣ deg umennuɣ n Uḥud, neɣ wigad n Badr, wigad i yemmuten akken imezwura, yettruḥu-ten, yettak-asen, yeɛni, ddeɛwa n ṛṛeḥma, ddeɛwa n lmeɣfira, iwakken Ṛebbi sebḥanu ad sen-isemmeḥ, iwakken ad ten-isekcem ar lǧennet. Ama timsalin nniḍen, terna-d timsalin nniḍen, mi tekcem ar temsalt-nni d-nniɣ zgelina, s lxuṣuṣ di ma yili d tameɣra, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: اضربوا الدفوف، أعلنوا النكاح واضربوا الدفوف. Deg tmeɣra ilaq ad tili mačči d lǧanaza. Ur zmireḍ ad s-tiniḍ yiwen ur xeddem wa, ur xeddem, acu yexdem ihi tmeɣra yiwen? Ad d-nas ad nsusem kan, neɣ ad d-nawi Lqur'an. Mačči d umkan-is, mačči d amkan-is, medden ferḥen, ur sellen ara i wawal n Ṛebbi di tmeɣra. Ad slen idan cwiya n leɣna akkagi, yeɛni i wakken ad kksen si lxaṭer-nsen, llant kra n temsalin fanent, ilaq ad ilint, ur d-tsekcameḍ ayen iḥerrem Ṛebbi 100%. Dawiḍ ccrab, akramakum Allah, dawiḍ tigad-agi d timsalin n ṣṣeḥ, ilaq ad idafeɛ ur k-ttilint ara di tmeɣriwin. Ur iḍerru ara amek i qqaren akkagi tura leḥram gar irgazen deg tlawin, wagi n ṣṣeḥ, la lḥurma. La tkar lḥurma, si zik llant, ula di tneṣlit, di teqbaylit, llant tigad-agi, timsalin-agi. Mais tameɣra, illa cwiya deg-s leɣna akkagi gar tilawin, gar akkagi, i wakken ad d-iban belli d tameɣra, ad ferḥen medden, ulac walu fell-as annect-agi. Ad nuɣal ɣer ccix ar iseqsiyen n Ḥakim, yenna-yak, yiwet tikkelt yettẓalla, yettẓalla, meɛna yiwet tikkelt yella s lǧanaba, ulamma yettu iman-is, iruḥ yeẓẓul ṭul n wass, yenna-yak amek ara xedmeɣ, amek i ilaq ad xedmeɣ. Tagi aṭas n lfuqaha, imusnawen i d-ihḍren fell-as, qqaren ma yella yiwen yettu armi yeffeɣ lweqt, taẓallit-nni, yeɛni, ur s-iɛawed ara Ṛebbi, yeɛni, ad tt-iqbel, ncallah, axaṭer d tin i yettu, yella lḥaǧa akka, d najasa, deg kada, u ma yella iɛawed-itent, yeɛni, maɛlic, yeɛni, yiwen wass iɛawed-it iḥtiyaṭan, amek i qqaren lɛulama, iḥtiyaṭan, yeɛni, ad iɛawed yiwwas xemsa tẓulla, yeɛni, ulac fell-as, Walakin aṭas n imusnawen i d-qqaren ma yella taẓallit, yeɛni tettuḍ, teẓẓulleḍ s yiwet n nnaǧasa, neɣ yella lḥaǧa di lǧib-ik, neɣ kada, armi yeffeɣ akk lweqt-is, taẓallit-nni, même ur s-tettɛawad ara, Ṛebbi ncallah ad tt-yeqbel ncallah. Wagi xaṭer lam yetɛemmed, u yeffeɣ lweqt-is, u kan mazal-itt di lweqt-is, wagi ilaq d lwaǧeb ad s-iɛawed. Amzun matalan yiwen ɣef ṭṭhur, iruḥ ad yeẓẓul ɣef lweḥda s lǧanaba, neɣ yella deg-s nnaǧasa, neɣ mačči ar lqebla, mbeɛd d 2, 2:30 yemmekta-d, wagi ad s-iɛawed. Xaṭer atan di lweqt-is, u ma yella akkagi yeffeɣ lweqt iɛedda s lekmal-is, ula ma yella ur s-iɛawed ara, Ṛebbi ncallah ad t-iqbel wagi. U ma iɛawed-aten, yelha daɣen. D ayen i nessaram, Ccix Burebya, wagi d aseqsi n Ḥakim, Zuhra waqila. Zuhra. Ɛeslama-nwen, dinna di ṛṛadyu, axir a Ccix. Ɛeslama-inem. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ a gma, ad k-iniɣ, abrid-agi iɛeddan ɣer ccehr-agi Remḍan, lliɣ helkeɣ. Tura helkeɣ, sɛiɣ le diabète. Tura ɣur-i 7 wagguren ayakini. Tura mi uẓameɣ, nekk problème n diabète yettṣubbu-yi. À chaque fois, Remḍan uẓameɣ, tura, ḥaca-k lɛada-nni n ccher mi yi-d-tusa, 5 yyam-nni ččiɣ-ten. Umbeɛd tura, ṭṭbib imi as-nniɣ helkeɣ, yenna-k acuɣer ara tuẓumeḍ, yenna-k ur k-ilaq ara. Thelkeḍ le diabète, ur ilaq ara tuẓumeḍ. Nekk tura le diabète mačči l'insuline, d Zicachet. Ih, d ayagi kan, tura, amek ara xedmeɣ i Remḍan-agi tura, ma terreɣ neɣ ad ṣeddqeɣ fell-as, neɣ amek, d kenwi i iwalan, amek ara yi-d-tinin. A Zuhra. Ha? Zuhra, uqbel ad truḥeḍ, Remḍan-agi iɛeddan i fi d-temmeslayeḍ, ur tuẓameḍ ara? Remḍan, uẓameɣ, mi 5 yyam-nni kan yeqqimen akken, lɛada-nni n ccher. Ih, widak kan, u meḥsub ur ttxemmimeɣ akka tmerla. Xas akkagi helkeɣ, widak yeqqar ur telkar ara, imi ur ilaq ara, imi thelkeḍ, ilaq ara ad tuẓumeḍ. Tanemmirt. Tameddit-nneɣ a Zuhra, mdir Ccix akka tusawt. Nadia si Tizi Uzzu, ṣbaḥ lxir a Nadia. Ɛlikum. Ɛeslama-inem. Wala ccɣel i sɛiɣ sin iseqsiyen. Naɛam. Sɛiɣ Ccix, tamezwarut, sɛiɣ tameddakelt n yemma, asmi tesɛa di leɛmer 13 n sna. Tḥemmel imcac, teṭṭef amcic ad telɛeb akked-s, yekker icerreg-as taqendurt-is. Nettat amek i texdem, teṭṭef lkanun tceɛl-it-id, tekkes-as akk iccan-is. Est-ce que tesɛa itm neɣ ala? Tis snat daɣen-nni, send iḍelli nekkini ttẓallaɣ lefǧer, jamais ritiɣ, ma send iḍelli, kkreɣ-d ɣef 6 n ṣṣbeḥ, kkreɣ, nniɣ-as iruḥ lḥal, kkreɣ ẓulleɣ snat rrekɛat n ṣṣbeḥ, rniɣ snat n rrekɛat n nnawafil. Hal iɛedda fell-i taẓallit-agi neɣ ala? Yerbeḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tbarek Llahu fikum. Tanemmirt a Nadia, ruḥ di lehna. Ḥuriya, ṣbaḥ lxir. Alo, axir, axir fell-awen. Ɛeslama-inem. Axir a Ccix. Axir, axir, axir. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Naɛam. Asmi la tamecṭuḥt. Asmi sɛiɣ 8 snin deg leɛmer-iw. Igen-d umcic sufella n wusu. Igen-d umcic sufella n wusu, mbeɛd mi d-ffɣeɣ, ufiɣ-d amcic-nni yemmut. Mbeɛd ufiɣ, ha? Ami d-nsel, a Ḥuriya, kemmel awal-im. Nniɣ-am, yemmut umcic-nni sufella n wusu-nni-inu. Mbeɛd nniɣ-as, nekki i t-yenɣan, ur ẓriɣ ara amek. Amek nɣa akken mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ-nni, ufiɣ-d imir amcic-nni yemmut. Mbeɛd iɣaḍ-iyi, yeɛni meskin, nekki ma mecṭuḥeɣ. Nekkini sɛiɣ deg leɛmer-iw. Mbeɛd yemmut. Mbeɛd meṭleɣ, yeɛni umcic-nni mi yemmut. Ma ur ẓriɣ ara tura mi meqqreɣ, ma nniɣ-as ad ẓumeɣ takeffart, neɣ ur ẓriɣ ara. Nniɣ-as ahat ad ẓumeɣ takeffart, yeɛni, ma yella ẓumeɣ, yeɛni, akkagi ccehr-agi, zemreɣ ad ẓumeɣ. Ncallah, tura. Tanemmirt, tanemmirt a Ḥuriya. Qqim did-neɣ ad tesleḍ i tririt n Ccix Burebya. Samia, ṣbaḥ lxir. Alo, lxir fell-awen. Ɛeslama-inem. Lxir a Ccix, lxir fell-awen. Lxir. Ya, yiwen usteqsi ɣef ṣṣalat. Naɛam. Naɛam. ما الصلاة ما بين الرجل الذي يتوضأ اللي يغوم من السرة إلى الركبة. Tameṭṭut ilaq ad iban kan lwajh والكفين, acu i d-yenna rrijel-is, ilaq ad nelteq ccṛeɛ neɣ ur t-id-yenna ara kan akka d aya? Naɛam. Tanemmirt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ɛla xir. Tanemmirt tameqqrant, ruḥ di lehna, Samia. Asiwel nniḍen ɣer yilem 26 22 90 41, yilem 26 22 90 44. Ha-t-ad illa usiwel nniḍen. Ulac asiwel nniḍen. Ad nerr kan akka s umata, Ccix Burbiya, ad nezwir s Zuhra, tenna-k imi tesɛa sskeṛ di Remḍan-agi iɛeddan, tesɛa aṭṭan n sskeṛ ur neɛni anda nessawel, tenna-k uẓameɣ-t akk, ččiɣ kan ussan-nni, tarda neɣ lɛedda n ccher, tenna-k ma d agella ad ten-rreɣ, ɣas ulamma ṭṭebbat qqaren-as-d ur ten-nettarra ara, imi tehlek. Anɛam, tagi, yeɛni, aṭas n iberdan i d-nehder fell-as. Yeɛni, nezmer ad d-nini yal tadwilt nehder-d fell-as. Nenna-d ma yella yiwen yehlek, yiwen lehlak, yiwen waṭṭan, aṭṭan-agi ur iḥellu ara. C'est une maladie chronique. Ma yella aṭṭan-agi ur iḥellu ara, ma yella ṭṭbib, mačči d yiwen, mačči d sin, ad k-d-yinin ur tuẓam ara. Ilaq ad tuẓameḍ. Mulac, ad k-yernu aṭṭan, rubbama yezmer ad temmteḍ di lweqt-nni ma tuẓameḍ, ma yella mačči yiwen ṭṭbib i k-d-yennan akka, ur tettuẓameḍ ara. Ilaq ad yuẓam yiwen. Rebbi xaṭer yefka-d rruxsa. Rruxsa netta i d-yennan. Win ay yilin, yeɛni yehlek, neɣ ad yili d amsebrid, akka akka. Wagi yezmer, atan ad d-iqqar Rebbi, yezmer ur yettuẓam ara. Netta i d-yennan akka, mačči d imusnawen, wacu. Mbeɛd yenna-d: وعلى الذين يطيقونه, wigad-nni d imɣaren ur zmiren ara daɣen. Wigi xas ukan akken i sɛan ṣṣeḥḥa. ففدية طعام مساكين. Wigad-agi atan ur hliken ara, walakin bessif i ttuẓamen. S ṭṭaqa zzyada n lǧuhd. وعلى الذين يطيقونه. Wigad-agi atan Rebbi i sen-d-ifkan fidya. ففدية طعام مساكين. Win ihelken, il est plus que wagi, yehlek, atan c'est sûr, ṭṭbib ad k-iqqar, atan aṭṭan-agi ad k-ikemmel. Tagi ur tettuẓum ara. Tettuẓum ara. Sya twala, yessexreb-as ula d lɛada-ines, u, yeɛni, yesɛa ttأثir f lǧetta, f tfekka n bnadem, ur tettuẓam ara, yella lbadil. Ukan ulac lbadil, lbadil c'est un remplaçant, yella lbadil, lfidya. Lfidya-agi, 5000 tekfi. 5000, yeɛni kul ass, 5000, 6000, 7000, ma tesɛa idrimen, amek i d-qqaren imusnawen, tezmer ad tessaweḍ ar 10000, amek i qqaren dagi tura, yiwen le plat, ad tečč yiwen umeɣbun, kul ass ad tečč yiwen umeɣbun. Akka i yella, ma yella tlata, tlata imeɣban, ma rebɛa, rebɛa, ma xemsa, tenna-d xemsa, xemsa imeɣban, ur tettuẓum ara, ncallah. U Rebbi ad yetqebbel, ncallah, minha. Ncallah, wagi d aseqsi n Zuhra. Akka telḥeq d 11:30 sres Radio Tizi. Ayen akk ara d-yilin deg uɣmis n tnaṣfa n wass ɣur Taseɛdit Tira. 42 n imelyaren n ddinar d tadrimt i yettuxṣan i uḥric n lɣella n waman seg useggas n 2005 ar ass-agi, d imeslayen i d-yefka lwali Ɛebdelqader Buɛezgi, lawan n temlilit ɣef uḥric-agi i yettkemmilen deg uxxam n lwilaya. Tamarit d waman d asentel n wass agraɣlan n tmarit ara d-yuɣalen di 27 septembre, u beddemma tanemhalt n tmarit n lwilaya ad d-theggi seg uzekka timzikniyin ara tt-isdiri usalay ajdid n temdint n Tizi Uzzu. Deg unegmu n tɣiwanin ddeqs n yisenfaren n unegmu swayes i tesfaydi tɣiwant n At Tudert, ladɣa aṣeggem d ureqqeɛ n yiberdan i iḥuzan taddart Agni Furu. Deg yidles tettkemmil i wass-is wis sin u d aneggaru tejmilt-is yuɣalen i Muḥemmed Ben Ḥanafi, tajmilt ara yessalin tameddit n wass-agi s yiwet n tmeɣra deg waydeg cennun waṭas n yinaẓuren. Nkemmel dima ihi tadwilt-nneɣ tacerɛit. Kalma d tnaṣfa n wass ɣur Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Nuɣal s iseqsiyen a Ccix, Nadya i d-imeslayen ɣef tmeddakelt-is, tmeddakelt ɛad-ik n weltma-s. Yemma-s. Anɛam, tagi tenna-d, yeɛni, tesɛa, yeɛni, yemma-s yiwet tmeddakelt. Weltma-s. Tenna-d belli, yeɛni, yiwet n temcict akkenni, tesserfa-tt, kada, mbeɛd teṭṭef-itt, tekkes-as, yeɛni, iccarren-ines irkul, yeɛni. Tagi, tekkes-as iccarren. Wagi, akken lḥal amek i d-yusa di yiwen lḥadit, iqqar-d: لا يعذب بالنار إلا الله سبحانه. Ala ṣaḥib nnar. Times, ur ilaq ara ad tɛedbeḍ yiwen, ad tɛetbeḍ, yeɛni, ama d lɛebd, ama d lḥayawan. Iǧuz ara, ḥram, yeɛni, lfiɛl-agi texdem akkagi ḥram. Ur ilaq ara ad texdem akka. Tamcict tesɛa, amek i qqaren tura akkagi tura, ddnub, ma tsenbeḍ akka, surtout ma yella tessufraḍ-tt. Ula d aweṭṭuf. Yiwwas, tella di lqissa n Sidna Suleyman, belli aweṭṭuf, yeɛni, ama d-tiniḍ, iḍurr-it, ikeččem-as-d kada, kada, mbeɛd iṣerr akken d-yetteffɣen akken aweṭṭuf-nni. Dɣa yenzel-d Rebbi lweḥyi fell-as. Yenna-yas: "Ya Suleyman", Rebbi iwǧeh-as lxiṭab. Yenna-yas: "Ɣef yiwet tweṭṭuft i k-id, yeɛni, i k-id-iqersen akkagi, tesserɣeḍ ukelli tamurt n uweṭṭuf, yeɛni, axaṭer d tamurt n ṣṣeḥ." Inna anda i gganent, anda kada, anda i ttawit lmakla. Idan, Ṛebbi subḥanu, ini-as ur iǧuz ara ad txedmeḍ akka. Mačči d lḥaǧa yelhan, ḥaǧa yeɛni iḥeṛṛem Ṛebbi subḥanu. Ad tesserɣeḍ, idan, lḥayawan d lḥaram. Ula ma yella iḍurr-ik, wala amek ad tesserɣeḍ, yeɛni lumuṛ ur k-id-ikeččem ara, ad tawiḍ kra n liḥtiyaṭ llazima. Alamma kan yewweḍ lmaḍara meqqret mliḥ, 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 wala rubbama d lehlak kada, tagi d tamsalt nniḍen. Kra n lḥayawanat ihelken, sɛan aṭṭanat kada, wigi-nni ǧuzen lɛulama, ad ten-tenɣeḍ kan. Ad tenɣeḍ, ur k-tettawiḍ ara ad tɛeḍbeḍ cwiya, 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 ad yemmet s leɛqel, yeɛni. Wagi d lḥaram. Tagi d tamezwarut, idan tagi ilaq ad tettub ɣer Ṛebbi subḥanu, ad testeɣfer ayen i texdem, wala ulama ad tṣeddeq. Ṣṣadaqa, ṣṣadaqa tuṭfi'u ɣaḍab ṛṛeḥman. Ṛebbi subḥanu, ilaq ad t-iserfu yiwen s lumuṛ am igad-agi. Idan, tagi ad testeɣfer Ṛebbi, tettub ɣer ɣur-s, ad tṣeddeq. Ad imusnawen. Atan amek i d-nnan lɛulama. Wagi aseqsi amezwaru-ines, aseqsi wis sin, tenna-d belli tekker-d yiwwas ɣef 6 n ṣṣbeḥ, teẓẓul ṣṣbeḥ, terna lefjer, terna nnafila. Ur fhimeɣ ara nnafila-agi acu i d-teqsed fell-as, nekkni neẓra belli nnafila, après ṣṣbeḥ, ulac nnafila. Gar ṣṣbeḥ alamma yecreq-d yiṭij, ulaḥ d nnawafil. Yezmer ad yeẓẓel yiwen zzyada. Yezmer ad yeẓẓel ṣṣbeḥ, xaṭer d lferḍ, yekka-d ɣef 6 ad t-iẓẓel, ɣef 5:30 ad t-iẓẓel, ɣef 7 ad t-iẓẓel, ɣef 8 ad t-iẓẓel, yettraǧu arma yecreq-d yiṭij. Dagi d lferḍ. Lferḍ ad t-teẓẓel i melmi i d-tekkreḍ. Yeɛni, ukan d lebɣi, ad t-iẓẓel yiwen uqbel ad d-yecreq yiṭij. Iwakken ad yesɛu lajer-ines. Mi yebɣa ad iẓẓel, ad yesɛu, yeɛni, lajer aṭas, ad t-iẓẓel ma yedden ccix. 5, 5:30. Walakin ma yella yeẓẓul-itt ɣef 6, maɛlic, ma ur d-yenqir ara yiṭij, yesɛa lajer ar lɛulama aṭas. Ama ssunna n nnafila n lfejr, atan yesɛa ssunna-ines, ṣṣbeḥ yelḥu d lfejr, yeɛni snat, yiwet d ssunna, yiwet d lferḍ. Tin akken n nnafila, llan kra imusnawen d-iqqaren ad tseǧǧeḍ ula d tinna alamma yecreq-d yiṭij, kra n lɛulama. Llan kra i d-yennan ala, xaṭer tetteddu deg ṣṣbeḥ. Ad teẓẓaleḍ mi d-tekkreḍ, teẓẓaleḍ snat n terkaɛin, mi tekfiḍ ad teẓẓaleḍ snat nniḍen n ṣṣbeḥ, n lferḍ. Akkagi, yeɛni, yiwen, ayen i yewwi, ncallah, i ṣṣeḥḥa, xaṭer d tamsalt, yeɛni, ulac fell-as. Ama nnawafil nniḍen, à part tigad-agi, snat n tẓulla-agi, tigad-nni ur ǧuzent ara alamma yecreq-d yiṭij. Aseqsi, iseqsiyen ɣer-k nniḍen n Ḥuriya, tenna-k asmi lliɣ d tamecṭuḥt, mi tesɛa waqil 8 snin di leɛmer-is, yegner ɣur-s umcic deg wusu, taṣebḥit tufa-t-id yemmut, tenna-k ma d agla d uẓam ɣef fell-as takeffart neɣ ala? Aṭas i yellan iseqsiyen. Akka ḥad lḥayawan yella iḥemmel ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amcic, tamcict, yella yeqqar-asen wigad-agi d ṭṭawafin, wa ṭṭawafun ɛalaykum, yeɛni wigad ddawaren, i d-ittezzin fell-awen, iḥemmlen ad ilin akked bnadem, kada, fagi yella yeqqar-asen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, la tu'duhum, yeɛni, ur ilaq ara ad ten-iɛdi yiwen, ur ilaq ara ad ten-iḍur. Ɣef wacagi yeffeɣ wawal armi yewweḍ, uɣalen, yeɛni, nekkni, ama Izzayriyen, yeɛni, Leqbayel, akk qqaren-asen takeffart. Hiya fi lḥaqiqa ulac takeffart, ma yiwen yenɣa amcic, ula, yeɛni, beɛmada d ddnub ameqqran d ṣṣeḥ, mais mačči d takeffart. Llan kra nnan-ak sebɛa tkeffarin, yeɛni, ɣleb lɛebd. Hiya fi lḥaqiqa d awal i yuzzlen deg yimdanen, walakin mačči d ṣṣeḥ annect-agi, umeɛna d lḥurma n wemcic i yewwin annect-agi, uɣalen medden qqaren yesɛa takeffart tameqqraḥat, neɣ sebɛa tkeffarin, ɣef annect-agi uɣalen, yeɛni ur tettwaliḍ ara yiwen yenɣa amcic neɣ tamcict kada zik. Yeɛni ḥtarzen, xeddmen mliḥ, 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 i wakken, au contraire, tafeḍ daymen yettak-as ad yečč, ad tafeḍ yettak-as, yeɛni, amkan anda yili, anda yessames, anda, yeɛni, akka yellan zik, nekk akka i d-cfiɣ xeddmen. Yeɛni, ttehtammen mliḥ, mliḥ s imcac. Wigad i yesɛan littɛa, mačči am tura, mačči d-neqqar, axaṭer yiwwas nehḍer-d ɣef wannect-agi, mačči win yesɛan abaṭimu, ad d-awin akk imcac dinna, ad ssamsen lḥala, nhedder ɣef win yesɛan littɛa, yesɛan kada, d tigad ɣef wacu nhedder. Ama tagi tella tesɛa 6 iseggasen. Ulac fell-as ddnub. 6 iseggasen mazal ur yebdi ara leqlam ad yaru. Leqlam ɣef uqcic amecṭuḥ neɣ taqcict tamecṭuḥt, mazal ur yebdi ara ad yaru. 6 iseggasen, ukan ayen yexdem, ulac ddnub fell-as. Yezmer ad yili ddnub ɣef lwaldin, mačči ɣef dderya. Lwaldin ad as-yini ilaq ad txedmeḍ akka, ad iwali, iruḥ ad as-ixdem lḥaǧa n diri i lḥayawan, ad as-yini ur ilaq ara, d leḥram. Rebbi yenna-d kada, wagi d lwaldin ay irebbin dderya-nsen ɣef wannect-agi. Ama d taqcict-agi i d-iseqsan, Ḥuriya-agi, ur tesɛi ara ddnub ɣef lamer-agi. Ɣef wannect-agi ma yella, amek i qqaren tura, yeɛni tṣeddeq fell-as, ukenni, maɛlic, yeɛni d lḥasana, ncallah, ad tesɛu, ncallah, d lḥasana. Ama ddnub ur tesɛi ara. Ncallah. Seqsi n Samiya. Samiya tenna-d taẓallit n tmeṭṭut, tenna-d ẓriɣ belli ifassen akked udem ad d-banen i tẓallit, mi tenna-d iḍarren-is ur k-tessaru akk, yeɛni lqadamayn, ad d-nini iḍarren lqadamayn. Anda yella, yeɛni, iɣsan n deffir, yeɛni, lqadam kan, yeɛni. Wagi ixtalfen kra imusnawen fell-as, umeɛna daymen liḥtiyaṭ, madam d taẓallit. Mačči kan tuffɣa ar berra, ad s-nini maɛlic wagi, yeɛni, af kan ad aseqsi ɣef llebsa i d-testeqsa, ad s-nini maɛlic. Madam d taẓallit, ad s-nernu lxuṣuṣ cwiya, maɛlic. Ad iṣubb yiwen llebsa-ines, arma d akessar iwweḍ lqaɛa, ur kun-ttbanen ara, afḍel, yeɛni, liḥtiyaṭ. Di lɛibadat, qqaren lɛulama, qqaren Limam Lbuxari. Limam Lbuxari qqar-d liḥtiyaṭ. Yelha liḥtiyaṭ. Yeɛni, de préférence, tzemreḍ ad tent-tɣummeḍ, ɣimm-iten di tẓallit, maɛlic, yeɛni, ad ternu. U kra imusnawen nnan-d ula ma tẓall akkenni, yeɛni, Rebbi yetqebbel, ncallah. Tacerɛit ihi, kan ma d 11 yid-neɣ Ɛmer srid, taṣebḥit-agi Ɛmer. Ɛmer, radyu-nni ttxil-k. Alo. Sexsi radyu-nni ma ulac aɣilif a Ɛmer. Alo. Anɛam a Ɛmer, ad k-d-nsel. Mselxir fell-awen. Ɛeslama-inek. Lḥaǧ Ɛmer Cica Sambali. Ɛeslama. Ad seqsiɣ ccix ɣef yiwet temsalt, tewɛer. Tella yiwet teqcict, tezweǧ, tesɛa tlata n warraw-is, sin teḥdayin yiwet teqcict, sin teḥdayin yiwen uqcic. Ubeɛd taqcict-nni truḥ-d. Uqbel ad tezweǧ, ɛla kulli ḥal, yebɣa ad tt-yawi yiwen uqcic dagi, imawlan-is ugin. Imawlan n teqcict-agi ugin. Carrément ugin. Ubeɛd tezweǧ. Tetbeɛ-itt toujours lemḥibba i uqcic-nni, teqcict-nni teqqim akken. Ubeɛd tennebra-d, tennebra-d akken tezweǧ. Toujours yuɣal-itt-id uqcic-nni ad tt-yaɣ, ma baba-s teqcict-nni yewweḍ leɛfu Rebbi, ma ɛmum-is tesɛa rebɛa neɣ ma xemsa n wayetma-s, ɛmum-is yetma-s ugin. Ɛla kulli ḥal, tewweḍ ɣer ddukkli, kečč uqcic ɣer temsal-agi. Nḥelli-t, nella-as win, ugin, tura taqcict-nni teqqar-d amek ara xedmeɣ. Amek ara xedmeɣ? Nekk yeqqim parent, imawlan ugin, aqcic mazal yeṭṭef deg-s, ɛmum-is ugin, partout ur ruḥeɣ, ad yiwen deg-wen, ad tt-fken, ad tili umbeɛd, ur s-tabaɛet ara, ur ttruḥut ara ɣur, nnan-d nekkni argaz ur s-nettak ara, ur s-nettak ara. Atan teqqim akka. Tanemmirt a Ɛmer. Allah yesselmek, ṣaḥit. Sel-d i tririt n Ccix Burbiya. Yid-neɣ Samya, ṣbaḥ lxir. Samya. Alo. Cwiṭ kan usawal a Raḥim. 026 22 90 41, 026 22 90 44, srid akked nnuba n tcerɛit sɣur Ccix Burbiya. Asiwel nniḍen. Srid, kan ma d 11 d iseqsiyen-nwen, wayen akk i ken-irḥan di temsal-agi n ddin, Samya. Ali. Alo. Lɛeslama Ali. Ali. Allah yesselmek, c'est la deuxième fois, siwleɣ nekk d amezwaru, ttuɣ yiwen useqsi i d-seqsaɣ ara di leɛnayt-nwen ay d-terrem fell-as, tḥeyreɣ aṭas, aṭas. Nekkni, bon, di leɛwacer akkagi, bon, alḥemdulillah, on a les moyens, nekkni am lɛibad et tout ça, nzellu lɛid et tout ça. Eh ben, yiwwas, akka deg uxxam ad nseqsiḍ, nnan-iyi-d, acimi ur d-nesɛi ara, ma d win akken iɛejmi, akka yettazul, axaṭer di ccreɛ n Islam ay nesla nekkini, sebɛa medden iǧuz bac ad zlun aɛejmi, yeɛni. Nnan-iyi-d, acimi, par exemple, aksum uxerref ur s-tessen ara mliḥ, et tout ça, warrac, nnan-d acimi ur zlun ara aɛejmi. Nekkini ɣliɣ ad zlun, nniɣ-as ad ig Rebbi, asmi ay d-ssawḍeɣ ara, ad zluɣ lɛid weḥd-i, assen ad iyi-yejmeɛ Rebbi. Hata wacu d-nniɣ, yeɛni, ur ẓriɣ ara tura d acu yeǧuzen, neɣ d acu, amek i ilaq ad xedmeɣ, c'est tout. Hata. Tanemmirt a Ɛli, ruḥ di lehna. Yesselmek, ṣaḥa, madame, ṣaḥa. Ruḥ di lehna. Yid-neɣ Ǧamila. Alo. Ɛeslama Ǧamila. Lxir. Aql-ikem srid, sneɣs-as kan i ṛṛadyu-nni ma ulac aɣilif. Yerbeḥ. Aql-ikem srid a Ǧamila, seqsi-nni di leɛnaya. Ulac aɣilif, bɣiɣ ad ḍelbeɣ le numéro téléphone n ccix. Naɛam? Bɣiɣ ad ḍelbeɣ le numéro n ccix. Téléphone-ines. Personnel. Ha? Téléphone personnel. Ala, bɣiɣ kan ad Aql-ikem srid, a Ǧamila. Ǧamila, aql-ikem srid. Srid ar ṛṛadyu, ma tebɣiḍ ad t-id-testeqsiḍ. Bɣiɣ ad hedreɣ yid-s, ḍerrif wa bɣiɣ, mbeɛd. Umbeɛd, a Ǧamila, ɛiwed-d ar Ccix Burbya, Ǧamila, mazal-aɣ yid-wen d iseqsiyen-nwen, 026 22 90 41, 026 22 90 44. Ad nerr i sin yiseqsiyen-agi di leɛḍil, aseqsi amezwaru, Ccix Burbya, wagi d Ɛmer, yenna-k tella yiwet n teqcict, Ɛmer i ɣ-d-isawlen si Cref n Behlul, yenna-k tezweǧ, tesɛa tlata warraw-is, sin ɣer-s tuɣal-d, asmi d-tuɣal, ɛad-ik, yenna-k uqbel ad tezweǧ yakan, yella yebɣa yiwen ad tt-yaɣ, asmi tezweǧ, tennebra-d, tuɣal-d s axxam-nsen, mazal aqcic-nni yeṭṭef deg-s, meɛna ugin imawlan-is ad tt-fken, yuɣal ɣas ulamma yewweḍ, leɛfu Rebbi, baba-s, ar ass-a n wussan, mazal aqcic-nni yebɣa-tt, mazal imawlan-is ugin ad as-tt-fken. D acu d tifrat-is, a Ccix? Wagi d ugur, amek i qqaren akka, tura yettilin di ṣṣeḥ, d ugur yettilin di tmetti, di la société, wala rubbama, amek i qqaren akka tura, xaṭer zzwaǧ, amek i neẓra nekkni, icudd, n ṣṣeḥ. Zzwaǧ ur yezmir ad yili da ɣef lmunasaba-agi, ncallah ad s-nbarek i Nadir d Nawal, ncallah zzwaǧ, ncallah zzwaǧ amerbeḥ, ncallah. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli icudd zzwaǧ mačči d argaz akked tameṭṭut. Ilaq yiwen ad iẓer akka. Ilaq ad tetturebba, ma d dderya, tetturebba belli ma yezweǧ yiwen d tawacult, ad tcuddeḍ deg tawacult nniḍen. Ɣef wannect-agi ilaq ad ilin lwaldin, ilaq ad ilin qeblen. Lwaldin nutni d ṣṣeḥ. Ilaq ad ilin atmaten, ad ilin tisetmatin, d la famille. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ amek i qqaren akka tura tameɣra weḥd-k. Ma yuɛer ma yili uɛekkiṛ-nni gar-asen. D wayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli zzwaǧ ilaq ad iẓer yiwen belli asmi yebɣu ad yezweǧ, mačči gal netta d taqcict-agi d tinna kan, ma mačči d tinna, ulac. Kif kif, taqcict ma mačči d aqcic-nni, d winna kan, ma mačči d win, ulac. Aṭas i d-yeqqaren akka. Tura, ma d lebɣi, lwaldin ad walin, ma yella d bnadem yelhan, i akka, yesɛa les qualités, ixeddem, ula qa t-refḍen, ulac ɣef ayɣer t-refḍen, nettat tebɣa-t, netta yebɣa-tt, ad mzawaǧen. I wakken zzwaǧ ad inǧeḥ, ilaq ad yili annect-a. Leḥmala-agi, yenna-tt-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Asmi yusa-d yiwen yezweǧ, yenna-yas, teẓriḍ anta akka i tezweǧ? Yenna-yas, ala, nnan-iyi-d yiwet akka, yenna-yas, twalaḍ-tt? Yenna-yas, ur tt-walaɣ ara. Yenna-yas, اذهب فانظر إليها فإنه أحرى أن يؤدم بينكما. Yenna-yas, ilaq ad tt-twaliḍ. Twalaḍ amek tga, i wakken ad d-ifk Rebbi lmawadda, ay lmaḥabba, gar-awen. Neɣ, au contraire, ulac lmaḥabba, ad twaliḍ, ass-a mačči d tagi bɣiɣ nekkini. Ɣef wannect-agi, yella awali, yella lweqt-nni meqqar n lxiṭba. Lxiṭba ad tissineḍ taqcict-nni, taqcict-nni ad tt-yissin. Ɣef wannect-agi, yiwwas, yella yiwen n lḥadit nniḍen, anda yiwen iruḥ d ababat, iruḥ iseqsa Nnbi ucbiḥ, yenna-as, nesɛa yiwet n yelli, sin i d-yusan ad tt-xeḍben. Sin i d-yusan xeḍben-tt-id sin irgazen. Yenna-yas, uma tefka. Yenna-yas, sin sɛan les qualités yelhan. Yenna-yas, ألحقها بمن تهواه. Yeɛni, efk-itt i anwi tḥemmel. Uma tefkeḍ, win tebɣa. Ɣef wannect-agi win yeɣran tura. Ṣaḥiḥ, nekkni nesɛa leɛraf, kra les traditions n zik, tura dépassat le temps-agi, lweqt-agi-nneɣ. On était dépassé. Kini ilaq d lwaldin ay izewǧen arraw-nsen. Agi tekfa tagi. Tagi, lḥedd même di la société, ur tettafeḍ ara yiwen ad k-d-yinin akka. Ula d mmi keččini ur tezmireḍ ad truḥeḍ ad tapplikiḍ tagi. Tagi tɛedda zik. Zik ad tafeḍ ad s-d-awin tameṭṭut s axxam. Ur ẓer ara. Qabel-itt amek i d-tusa. Umeɛna tacerɛit mačči akken i d-tenna. Tagi d la tradition i yellan zik, xuṣṣen les moyens, medden ulac acu ččan, medden kada, d la famille kan gar-asen kan, s lyasser, u yenǧeḥ ɛla kulli ḥal. Ula d zzwaǧ-nni n zik, rubbama yif zzwaǧ-agi n tura. Tafeḍ, yeɛni, llan akka, walakin aṭas ad tafeḍ, yeɛni, mačči agur amecṭuḥ akka, ad tafeḍ ibra-yas. Wagi d ugur amezwaru, ad t-id-nini. Ilaq lwaldin ad qeblen zzwaǧ. Wagi ulac deg-s nniqac. Lwaldin, lwali, tmeṭṭut, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: لا نكاح إلا بولي. Ulac zzwaǧ alamma yella ababat n teqcict, lwali, win iqerben ar ɣur-s. Yeqqar-d: أيما امرأة نكحت نفسها بنفسها فنكاحها باطل، فنكاحها باطل، فنكاحها باطل. Yal tameṭṭut ay izewǧen iman-is s yiman-is. Sini kina qbel ad iruḥ walu baba, yenna-d zzwaǧ-ines yebṭel, zzwaǧ-ines yebṭel, tlata iberdan, tlata tekwa, yenna-d zzwaǧ-ines yebṭel. Tagi d Tamezwarut ilaq ad nehder fell-as. Atan nehder d ayen ilaqen. Tis snat tura, ayen yeḍran yeḍra. Tura ur neẓra nekkni amek yeḍra zzwaǧ-agi akked wagi-agi, akked tezweǧ. Axaṭer amezwaru-nni. Atan mbeɛd tenna-d yebra-d. Tebra-d. Mbeɛd, win akken i yebɣan ad tt-yaɣ, atan mazal amek i d-nenna ad d-twala ɣur-s wakken ad izweǧ yid-s, baba-s yemmut. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Ini tura leɛmum-is ugin ad tt-fken i wagi. Tagi d tamsalt, d ugur n ṣṣeḥ, ilaq ad walin limam, ad walin, amek i qqaren, kagi lɛuqqal n taddart, ad walin amek ad d-afen lḥel i teqcict-agi. Ma yella wagi, tura baba-s xas akken yebɣa ara tura yemmut, ur nezmir ad d-nini ilaq ad nkemmel ɣef lwaṣiya-nni-ines, yak akka, xaṭer tezweǧ, tuɣal-d, tura ad d-nwali lḥel, la solution i teqcict-agi, i wakken ur tettɣimi ara kan akka, tesɛa dderya, ilaq yiwen ad iwali lmaṣaliḥ, lmaṣlaḥa-ines, lfayda, ma yella ilaq ad tt-fken, wala argaz yelhan. Wagi, yeɛni, d ugur, ur nezmir ara ass-agi nekkni, wagi xaṭer acu ɣ-d-iḍleb, hal yeǧuz, ur yeǧuz ara, nekkni ad d-nini zzwaǧ yeǧuz. Ilaq ad ilin, yeɛni, ccuhud, ilaq ad ilin la famille-ines, ilaq. Acu zzwaǧ bla lecɣal-agi? Wagi atan ccreɛ, tenna-t-id. Nnig n wannect-agi ur nezmir ara ad nexdem ḥaǧa nniḍen, yeɛni. Tanemmirt a Ccix. Yuɣal-d Ɛli s usteqsi nniḍen, yenna-k, di leɛwacer nzellu lɛid, yenna-k yiwwas nettqeṣṣir kan akka wway-gar-aneɣ deg uxxam, dɣa nnan-as, ma d agella semden sebɛa medden, zemren ad zlun aɛejmi. Dɣa yeɣli-d deg wawal, yenna-yas, ɣliɣ-d deg umeslay, yenna-yas, Sidi Rebbi, ɣas ma ur ssawaḍeɣ ara ad zluɣ iman-iw, ay ajmeɛ Sidi Rebbi. Yenna-yak d acu i d-yewwi ad xedmeɣ. Tura, wagi amek i qqaren, d awal, yeɛni, d-qqaren medden, i k-qqaren-t-id akka. Tura ma yella mačči d lḥaǧa n leḥram, yezmer ad t-yexdem, ad t-yexdem. Ama tefkeḍ nnedr i Rebbi sebḥanu, yettemcabi tura nnedr, lɛahd. Sidna Rebbi, ma yella, yeɛni, yewweḍ-iyi-d lḥal, sɛiɣ idrimen, zemreɣ ad xedmeɣ akka, u yewweḍ-d lḥal, ilha ad yexdem yiwen, ad yexdem, ad iweffi lɛahd i yexdem akked Rebbi sebḥanu, yefka akka, ad yexdem. Ma yella yezmer ad yexdem annect-agi, dɣa awal-agi-ines ad yeɣli. Ma yella yexdem, yeɛni, l'uḍḥiya-agi s uɛejmi-agi, xlaṣ. Ma yella ur yexdim ara, mačči lmeɛna-ines Rebbi ad t-iɛaqeb, ad s-d-isers kada, u qqaren-ak wagi من حيث تأدبا مع الله، أخلاقيا, yiwen ma yefk nnadr neɣ ma d-yenna akka lḥaǧa, u mačči d leḥram, ad t-yexdem xir, yeɛni. Akka, yeɛni, ma akken ur yesɛi ara walu fell-as, yeɛni, ncallah. D ayen i nessaram, wagi d Ɛli, nuɣal ma d Iɛeẓẓugen. Maǧid, ɛeslama-inek. Ɛeslama-nwen, ɛeslama-nwen, ɛeslama-k a Ccix. Ssalam wa rahmatullah. Ɛeslama-k, Maǧid. Sɛiɣ yiwen usteqsi d amecṭuḥ kan nekkini a Ccix. Naɛam. Sɛiɣ yiwen umeddakel-iw ixeddem lecɣal-agi akked lferwa, akked frigidaire. Alors a Ccix, ttlaɛin-t-id ṣṣḥab-agi n les bars, yettruḥu ixeddem-asen-id. Les bars, ṣṣḥab-agi n ttberna akk, ad t-id-laɛin, ad iruḥ a Ccix ixeddem-d ifrigidiren akk, anda i ttaǧǧan ccrab akk. Alors a Ccix, llan igad i s-yeqqaren ur ilaq ara ad truḥeḍ. Semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan, Maǧid. Yettruḥu netta ar imukan-agi neɣ ttawin-as-d ar ɣur-s lecɣal-agi? D netta i yettruḥun, ikeččem ar daxel. Xlaṣ, mefhum. Fehmeɣ. Ikeččem ar daxel. Fehmeɣ, fehmeɣ. D'accord, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ya Ccix, ad d-nsel i tririt ya Rebbi. Ncallah. Ruḥ di lehna, ruḥ di lehna, Maǧid. Ad d-nerr i usteqsi-agi, Tiziri, lɛeslama-inem. Allô, allô. Lɛeslama Tiziri. Allô, axir fell-awen. Lɛeslama. La, yeɛṭi ṣṣelmat. D acu n usteqsi-inem, a Tiziri? Sɛiɣ yiwen usteqsi kan d amecṭuḥ, bɣiɣ ad s-sseqsiɣ Ccix. À chaque fois ma ɣreɣ livre n Lqur'an akkagini, ttafeɣ yiwet lkalima akken ur fhimeɣ ara d acu-tt. Lbaqiyat ṣṣaliḥat. Acḥal d abrid ttafeɣ-tt akka ur fhimeɣ ara d acu-tt, ma tzemreḍ ad iyi-tessefhmeḍ d acu-tt a Ccix, lbaqiyat ṣṣaliḥat. Tanemmirt, ruḥ di lehna Tiziri. Allah yesselmek, ruḥ di lehna, Allah yesselmek. Ad d-nerr ɣef sin yisteqsiyen-agi, a Ccix, d-nezwir s Maǧid, ini-ak sɛiɣ ameddakel-iw ixeddem lferwa, tikwal sawalen-as-id akka, wagi ixeddem les bars. Ttruḥuɣ, ini-ak ma d agella, d acu i ilaq ad t-ixdem? Tura, wagi mačči di ḍḍarura i yella. Amek yeqqar-ak, ulac ḍḍarura, ulac afayɣar, atan d axeddam, tesɛa local, ttawin-as-d kra, yeɛni, yerẓen, kra n ttawilat-agi n les réfrigérateurs, kada, akk di local-ines, yettripari-ten, wagi ulac walu fell-as. Meɛna ma yella d netta iruḥen ar imukan-agi, ur yeǧuz ara ad iruḥ ar imukan-agi, ulac ay afayɣar iruḥ. Medden ttawin-as-d, ma yella tura wwin-as-d kra n ifrijidiren, kra akka ad yexdem-iten, bla ma yesteqsa acu-ten, wagi maɛlic. Wagi, ma yella d netta iruḥen ar imukan-nni, yiwen ad yeviti imukan-agi irkelli, ula d ccubuhat, zemren ad d-tawiḍ ccubuhat ɣef uqerruy-ik, ad d-tawiḍ sin medden atan yettruḥu, xas akkenni, yeɛni yelha yiwen ad Ad iḥader iman-is, ad ikkes akkin ccubuhat, ula Ṛebbi subḥanu, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akka d-iqqar, iqqar-d: اجتنبوا الشبهات، فمن، yeɛni, اجتنب الشبهات-agi فقد استبرأ لدينه وعرضه. Ad yili yiwen yezdig xir ma yella, yeɛni, yerra iman-is di ccubuhat-agi irkelli. Asteqsi aneggaru, Tiziri, testeqsa-d ɣef sin wawalen. Lbaqiyat ṣṣaliḥat, nǧaweb-d yiwwas fell-asent, tagi yessed di surat Lkehf, surat Lkehf, anda Ṛebbi iqqar-d: الباقيات الصالحات خير, yeɛni, amek iqqar tura, ukayen ay yexdem yiwen, i wakken, yeɛni, yesɛa lajer ar Ṛebbi subḥanu, akka, yeɛni, ad yaf lxir-nsen, ad yaf lxir-nsen, neɣ lḥasanat-nsen, yawm lqiyama, ad ten-yaf. Wagi d lmeɛna n lɛulama, lbaqiyat ṣṣaliḥat. Lbaqiyat-agi, yeɛni, ayen ad d-iqqimen, ukayen ad txedmeḍ, yesɛa lajer lɛebd fell-asen, i wudem n Ṛebbi i ten-yexdem, s lixlaṣ, ama d lumuṛ n ddunya, ama d lumuṛ n lɛibadat, ama i ukayen ay yexdem, ad ten-iḥrez Ṛebbi, ncallah, i yawm lqiyama. Wagi meqqar, yeɛni, lbaqiyat ṣṣaliḥat. Tanemmirt. Ṣṣaliḥat ay yexdem. Tanemmirt tameqqrant a Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, tellam tedwilt n tcerɛit. Timlilit yid-k ddurt d-iteddun, ma yella d aḥnin. Ncallah, بارك الله فيك. Ma d lmut ar timlilit ihi, nekk i ken-id-mlileɣ azekka di lehna si 7 alma d 12 n wass, dima srid si Radio Tizi, tellam d terbaɛt Kini Mendaz Raḥim, ɣer usawaḍ Zira d Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, ar timlilit. Nḥemd Ṛebbi ad t-ncekker, deg useggas yefka-d ccher, yebelli tewwura n lǧennet. Akka lmumen ur keffer, ḍleb Ṛebbi yeḍfer, di lxir n ddunit ssummet. Xḍu i lhemm d lmunker, teẓriḍ ddunit tewɛer, yedeg-as wi yeggullen yeḥnet. Ma tettuḍ ad k-id-nfekker, di ddin Muḥemmed ur nekker, si zik ay t-id-nɣelleb. Allah, Allah, ay yiwen, dawi ulawen, uqbel ad yaweḍ wass-n, ɣur-k ara n-uɣalen. Allah, Allah, ay yiwen, dawi ulawen, uqbel ad yaweḍ wass-n, ɣur-k ara n-uɣalen. Ur yebɣi ḥedd ad yeknef, weṣṣaɣ-k a wi llan d talaf, xdem lxir qbel ad k-ifat. Si zik amcum yeḥnunef, ur yeḍlib Ṛebbi ad s-yessuref, iɛac dima di lmertat. Yiwwas ṛṛuḥ ad yesselqef, afus n Ṛebbi ad k-yeṭṭef, amek ara tqableḍ taswiɛt? Ur k-ttsellik wadrim d lḥelf, neɣ lekdab ma d-iɣellef, afus-ik k-yexdem yufa. Allah, Allah, ay yiwen, dawi ulawen, uqbel ad yaweḍ wass-n, ar ɣur-k ad n-uɣalen. Lqum yejhel ur s-nezmir, yettnamḍar di leznaqi. Nḍleb-ik a Ṛebbi s lxir, mel-aɣ-d abrid ad nextir, ɛajel-d ɣur-neɣ s ddwawi.